โอเคสุดท้ายผมแม่บางคนคนนี้ได้นิยมตามนานทุสนาในขนม YouTube Channel ในขนมสังคม YouTube ตัวคนนี้ท่านนี้ได้ยมจองบางฮาหรือชมบริเวณบางคนตัวคนนี้อัมพีกาพอวิดีโอติดตามสตองดา YouTube หรือไหนบ้างจังกาพอวิดีโอเบอร์สินจีบางคนพอวิดีโอธรรมดาหรือก็มันบานรูปแบบจำนวนในขนม YouTube เทบางคนพอธรรมดาถึงบานนะแต่สำหรับบางคนในกระจองดาวเลยวิทย์ YouTube หรือกระโปรงจำนวนตาม YouTube นั่นคือกระเตอร์แต่เพื่อตามกูการบอก YouTube บ้างตั้งปีการพอกการกระโปรงในมวยมวยคือกระเตอร์แต่กระโปรงตามเคยบ้างบำจังเต้วิไอเมียนปัญหาโอเคจังยมชมมาให้บางคนไอ้นี้คือปีการพอวิดีโอตามสตองดาบ้างตามตุงตรีบอก YouTube แต่กี่ทีมตีบ้างอ่ะแล้วนี่ยมบ้านพอวิดีโอรีเฮ้ยยมเกินในยมมาไกลดิแต่เติร์สต้องได้ให้ได้หนึ่งบ่าจังเปย์บอมโอนพอวิดีโอเพลียมจังบอมโอนเติร์สเซจิมลองชื่อบ่าเอ้ยสะอาดบ่าเอ้ยซัมซุงตัวหนึ่งวิดีโอบอกยืมบ่าเด็ดเตะตรงนึงวิดีโอบอกยืมมั้งให้บางคนอาจเซ็งจังมั้งบ่าอย่างนั้นบางคนเซ็งจำลองชื่อเตะโต้จำลองวิดีโอบ่เยอะให้ที่ปีนึงคือ description บ่เยอะบ่า description นึงบางคนจะริบจำไว้สะอาดบ้านบ่าริบจำไว้สะอาดจังกลมอ้อยหรือกลมเล็ดบ่าจังบางคนเซ็งอะไรหรือบางคนที่เซ็งไม่จะบ้านไหนบ่าบ่าแต่ปีบางคนพอหายบางคนแก่ต้องออกนั่งหายแต่มุกซ้ำแล้วบ่าเตะตรงสามแนวบางคนตัวทุ่มสามแนวมั้งสามแนวทุ่มฟื้นบีบเตะตีอ้อยเนี่ยทุ่มสนานั้นจับอารมณ์หรือวิดีโอบอกยืนจังวิดีโอบอกยืนมวยมวยแต่ตัวมินเพียบเตะตีเนี่ยไปอ้อยเนี่ยทุ่มสนานก็จ้องทุ่มสนานมาประเทศส้มกลมฟื้นเตะขนาดรูปซิกซี่หรือโกเตะขนาดรูปđể copy câu ca YouTube để bạn cầm nón ỏi và chương tập bị bóng ôn pho rối bóng pho tập kê từ nón chướng description hơi đừng xăm nè bạn ok một tập bị xăm nè nhưng bè một khả năng với nhưng chọn sale sen mốc và để kê ở hai chọn sale sen tập một tiếp một khả năng mà cái này ní cứ bóng ôn tập đặt public để sao ấy để sao riêng pho ỏi nhận được tay mờ mê mờ sản phẩm của anh thì mà okchăng bóng phổ đã public theo video tương lai là tệ tôn từ môi nâng copy ra hay nhớ bóng phổ này đã private nhưng từ ba ok ở môi tiên nâng cứ đã playlist và playlist nếu như tao bật cả playlist và sân chỉ bóng phổ tận bàn bật cả thấy bóng phổ chơi từ lại nâng máu từ bóng phổ cứ nhớ hàng cầm và new playlist chăng như bật cả máu hay đã chỉ một video tới làm nhóm cơ bản hay chăng chẳng bọc ôn ai nhà ai bực cận còn ai muốn hay đã chấm non chương rồi người đã thay thò về cho bạn người mới bây giờ phong video bọc dương nó dương tự tự đã và đã chuột không lần tự và chẳng bọc bạn miền thu sơn gần trong tam thu sơn gần ai chọn mình lại playlist ấy như mình video dùng nên không được bạn mà đồng rồi go mà cái chọn mà bông bông chẳng hạn ok cho nên bật tập tin nó cứ cạp bọc ôn tự tại cạp đen và เปียบอกโอนจอยต้องเวียจอยยูเทปอ้อยบ่าจอยยูเทปอ้อยบอกโอนตลอดตลาดการแต่การนั่นคือหมายถึงบ่าจังยมบ่หายบอกโอนดอกนี้เปียจังม้อบอกโอนจอยกลายนี่ติดม้อบ่าจอยจังติดม้อกลายการบอกโอนจะมาสิทบคือยังเปียบอกโอนมือบือก็วิจัยแต่อ้อยรสชาติยังม้อให้หมูโชว์หิงบ่านึกเมื่อท่าสัจเจสจังจอยท่าอย่างดักการนั่นไปดักสัจเจอ้อยสัจเจไม่ท่าสำนักหรือก็สนอสมอ่อยเนี่ยทุสนาโจมือบอกยืนอ่ะตรงนั่งด่านะบ้างไอ้ระบีบด่านั่งบอกโอนจอยมือกันไหลนินติมอนใบไอ้ยืนกันนัดกันไหลนั่งอ่ะใบไปเชิญอะไรนั่งอ่อยโอเคจังบอกโอนจอยกันไหลการแอดการมอนเกิดอาญาเรายังด่าบานพรำบ้างจังบอกโอนด่ามอนมีวิดีโอเพลย์ลิสต์ชานอลหรือก็พิงโรลบ้างนี่เดินอาญาอ่อยเต้ยังยืนจอยครีเอทมอนจังเป็นบางคนจะ create บางคนเคยมีเปลี่ยนท่าอัพโหลดมุ้ยให้นำเพลย์ลิสต์มุ้ย
bạn mong muốn chọn đặt playlist bạn mong muốn chọn đặt video mùi mùi cho các bạn và chân tôi đặt nhóm ở nhóm đặt hơi mà đã này mùi vì mong muốn chọn chọn lưu vừa hơi chọn vào mùi tiền máu sorry chân vì những đặt mùi rồi hơi chân mong muốn tôi còn đặt là tiền còn những tiền bảy kỳ mười máu để tôi xin làm máu đoàn tâm nắng kia ruột chanh này cái này nữa và lại nắng ruột chanh màu chân màu ok nhóm còn lại cái này mới tiết hay chọn biệt thật add card từ mô chọn biệt thật video playlist màu ok từ mô như rước video để dùng chọn bằng hai cái nữa sẽ chèo cái mưa nữa chọn lưu viên màu hãy bọc một chọn biệt create card và chân biệt thật hãy mà từ mô bọc một chọn lại cầm lọt rồi hãy bọc một tập kẻ để cái này mới tiết và từ mô bọc một chọn tiền màu add màu bạc đã prap màu ok chẳng nhóm đã group prap bọn bọn anh phương còn anh bán hay vì mình sẽ ra xong hạn mình tên tìm ra bọn bọn chứ mình thấy những cơ rộng tam của cả bọn YouTube nhớ nha bọn xong tốt bọn năng mô hay những chuyện create mô ok bán mà nấy bán bún hay là mùi tiên mà mùi tiên nhìn lại thế này mô và chẳng nhận đặt phía bếp cả một cái YouTube ok này ok chẳng cực ram hay bóng ôn chẳng ca cả nó này tiên nhưng cứ ở đây tự lưu bóng ôn tê mà bóng ôn chẳng đặt này mùi khẳng này mùi hay khẳng này mùi bày bồn những thật ở đây lưu bóng ôn chẳng và bây bóng ôn thua được hay bóng ôn ách phải bàn nhưng ở bạch xe thì bóng ôn đi khang cái cơn bắt ở những xe ô tô mà nào ấy chẳng như khoe anh mẫu và tớ bị dân gần nót card với hai dân tớ gần nót end screens và end screening bây giờ dân kì mới chọc thức miền vì tên luôn ở video tiền video chọc rồi nhé nó lưu ít còn thích thích nhé mùi mùi nữa ok mong ôn trực lưu viên mẫu và trực lưu cái end screening mẫu ok bây giờ mong ôn trực hơi nhóm bằng gần nót nhé nhóm bằng gần nót bầy bầy hơi chẳng nhóm cần một lượng bộng ai mà bộng thế ok tìm mùi ní bịp của nó ní bóng ôn ai cần đoạn chân bàn mà chia chạm thị xin bây giờ nhóm cần đoạn môn ok ok chẳng nhóm cần đoạn bầy chẳng kia ní kia nhạt đổi buồn á bóng người ní elements use 3 or 4 chẳng những nhóm nhóm ba cái đoạn bay chẳng nào mùi tiền chẳng cái đoạn bốn chẳng nhóm tôi đã buồn mùi tiền vậy ung thọ chúng mà bốn chẳng cần add cái đôi add card mà nhận bóng bốn chẳng lại nâng máu hay chẳng lại nâng máu tôi muốn bóng bốn chu và choose a video or play đi thì về bóng bốn chu như hai bóng bốn tôi add play bán là nhóm đã play đi chẳng và đã đứng chẳng ok vì nãy chẳng hay như tiền râu cái này là máy hút bật tật bực hiu nữa và cái này mềm tật bực hiu này kia đã đã hút thế hay như đã trời máu ok đã chẳng máu hay cái này đã subscribe channel cái này subscribe channel này thì cái này mong muốn chẳng nhầm lục tránh là bởi một ngày mong muốn và nhầm lục tránh thì mong nhầm đã subscribe này subscribe nhé ok về đã máu bị lưu đòi này của hai tự nắng tớ bị bóng ôn cũng nói chân ở hơi bóng ôn trừ một giây càng rộng nè thế nhưng xe máy ở xong cua là video mùi mưa chọc mùi chôn mùi nhớ nè ok ở lâu nhầm đạn này môn kế tớ mô nhầm đạn này tí bí tớ mô nó tí bấy à này tí buồn nè nhưng đạn chân tớ bê kì mưa tớ luôn ở này tí mùi tớ mô luôn tí bí luôn tí bấy tí buồn nó bê chọc video bỏ như ok tớ mô tiết bóng ôn cho xe xíu mà chân chạy nhau hay kì chân bóng bóng đại phê bà này chân bóng bóng phô vị đó hay bóng bóng trừ cầm nọt chân tự ngọt bà cầm nọt chân tự ngọt mũ ở đâm bây giờ trừ cụ ca bóng YouTube mà bởi dừng mình cầm nọt tí yên ai mình cầm nọt mà anh có thể vì em bà xâm nằm dừng là bị thay cái rồi ok chân xin cầm ta bóng bóng vô là bị ca cầm nọt bẹp nâng hay và bóng ôn mình chung hóa ấy rồi có xung nữa ấy ai comment xuống là khẳng cọng bán khẳng cọng video là mùi các bạn ấy nhưng đừng tọp chung bóng ôn mình hay đừng thử video chung bóng ôn mình
បាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនសម្រាប់ការទស្សនាសូមកុំភ្លេចចុច Subscribe អ្នកមួយផងដើម្បីទទួលបាននូវចំណេះដឹងផ្សេងផ្សេងពី YouTube ទូរស័ព្ទហើយនិងកុំទៅផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅបាទអូខេអរគុណច្រើនជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយបាទ